Iganta etenda ararora gusemore moyo. Abantu ba Motonto more moyo. Korere Igaa. Biyamono. Moroche kende bano gose morochi kende. Moroche kende gose morochi. Biyamono. Your Excellency. Abagani bonsi bara Igaa. Tete venga no mo komane na Motonto Igaa. Asenge Nchiyo yokonyore gento kenga buneke Igaa. Abantu abange baganeti banyore gento buneke Igaa. Lakini rende talinga Kisii county yoka none chi county chinde njigane tikonyole bintu bune lakini wetero borai bole buna bole tali raisi ko ikranie gento buneke igomo gaba no ito asetua Echiro mane bo manene na banata kanona abantu aba bategerera mangana ndaete morigererie Echiro gaba na Simba Arti agachire na ande morigererie Echiro ndera ali agachiro nkale gali moino kagache tuenga kieri tuarenga orone richimu eri ya ruovisi moro morigerelinga abantu barenga baraso aganto kalikayo chikoye komena na ande barenga baraso ega moro lengo oborai na obo inga igonga ningobwato bora ebirengererie ebigaraso oborai mobiroche bana manane tinda etikobo motamba asingeje yechinsa abantu baminto barakanga ntu abali bagabakwana lakini asingeje yechinsa nane kominya katora sande abanyabiasara ba Motonto kagamwa kwana babere batatu lakini tolemererani sengeje yechinsa gaba nako minyokare nande ko igatore sune ka kore ko rusune kananda no mukutano de omanene gento nare okoboli neke kiara ekenekere banya konte bakonya konte botambe Echiro mbiyama nasogotwa lakini Echire ye igo manene echonere na agachite nsa kare igo no karocha gacho agachafu ali gachire para ya kamigire bono nono omonto tayo gotwara omoyo bo chiari garo omonto ka chiari nono mokungu akwa bwa so echo eri tokoro mano okobere para igo Arabu Echiro lie kwagacho ali ya kamigire bono nkali gotumeka nale kogosaba gavana asingejo toganyerete echo chirichiko chikobe kwali kwale ko likinchire ndayo ra ake echo ibwate mirango etato yoka Igaa ababanye gotumia banya gosali chi hoteli chi abantu maegaga Igaa nade no ma to hoteli nabo monto manye no hoteli ara rengo mongino ndo chire uchi maegaga bwanyoro mubwatiri go chiororo andale time chande kenyoro orora Igaa bana egento ke Excellency amacha ya bwatira oligere lina babwatire ncherengi ya sana na ndabwatire ne material chiri chinkong amacha ye keroroche igabe keri chipipe ago swainse na ndekera soirense asitai yago chi aya kole moraburo amnale moira bwango na yagenderete kole morawochia nale kugusaba manene okobabangi na mpaka netia mache bagusibiri chinyanya keregento na mongino ndo rure mogondo kwagera goche Echiro ichabwe sibiga bwe ngurororo chaka kwani ebinto biaya nale kugusaba gabana aye otogae tanginse underground tank ebe kwe pampu ya kama acha ichega abantu batumia ngensa na bali maate na baro bache banyora macha aina mabe osina maroge ekio moiso gabana Echire nega ni Nestima kiara kanya ne chisora tobwata Echire bayete bakabeka ali ekera bare kwagacha bono Motonto Nestima te yo pinona ebo tukwekero gweta nkororore igo koranga gwaika gwaswe ense ngao nale go sabe Nestima yete te Igaa na ra Kenya pago bakobeka beka koranche ayeno ibwati chinguru chyogo kwana ntu echito to kwana che ikeragesi elinchiri go swai ororo kwanira abantu abato bekere Nestima igo ikaiga emoreke gocha na maoto bekere Nestima security na liera abengi ya Motonto na lie biasara biragenderere ekyo moiso gabana okabe Echiro nengi ya misi na atanko ya beire kiara ndoche nga wikomotinyo kane konye igore ore ya maatenero nabanare gosabanga origererie nchera nga kiora akorobe ke fencing round no anyene kereto gosangereria abantu ba gosangereria revenue nalia ko baraisi no no lio taete otarubesa na bako na gumabuga bwakane chuoga mangana yaba mo ekina kina ngo egento kyo moi abana ntoriko nya okwana ebinge birororo totabwe okwana Motonto ntokanetie kine eikeke gwango kineka abanta maega round gamunoro chegaba na round bwoncho kane round mbabu atime paka mobaya monja buna bona baigwana netenga ebiusiki ebinte ebibe bipanda onye biro senta manin
machogo kobare nsane neipa yabare ibento tata chitima lakini no montobo ebako mwaganto ketega kego no anyemi ne bipanda no ni 15 togo chaba basi umabasi no monchali bakoira 50-50 enusu ase enusu bana abuna abanta abama nabana abamo bakonywa bero igona bato bagaine go bagakora mangana ali rie kenteke kiara kwa gachwa ligetigo chali tuanya korete na ndabanto nkobatenga enusu bagatebanga orobero romo babasi oromo bonchali gabana na batukorete igwa mbiyamo na sa yamake mananya sago siseni maega ochororerende maega na iga muchina liora gale aye park street maega buga ba tabete bakongoma ni Ombati tutakurire kuchimaega anga kibono nyorire aye nkonye Nchiyo ruogale pare gweta maega ige kobe kwa moromu Motonto ya chenjiri koru Motonto ya baire Motonto nga omananya saba seni